Kua rauhī mai ngā iwi taketake o te ao ki te taiopenga Karaitiana i Tāmaki Makaurau. Neke atu i te 500 te ope i pōwhiritia i te ata nei ki Manukau. Nō ngā moka katoa o te ao rātou. Ko te kaupapa matua ko ngā whakamoemiti ki te Atua. He mea whakatū tēnei hui e Monty Ohia i te tau 96, ināianei ko tana uri tētahi o ngā kaiwhakahaere. Kua roa ngā Māori e takahi ana i tēnei o ngā huarahi, koia nei tētahi hui e tautoko ana i tērā huarahi nā ō tātou mātua tūpuna i para. Reira, kei te hui ngā iwi taketake o te ao, koia rā te pou herenga, koia, koia rā te whakaaro, ko te rīpeka o te Karaiti, engari ka haramai me tō āhua, me ō āhuatanga motuhake, kia Māori te tū, kia, kia pono te tū. Ka hikina te hui a te Rātapu. Kei te whakahaere Te Papa Tongarewa i tētehi kaupapa tikanga kākahu hei tohutohu, hei whakapakari i te tū a ngā tamariki ki runga i te atamira. I haere atu a Joe Glenn ki te mātakitaki. So let's grab some of those, everyone take one of these here. Ko te mea mīharo i kitea e te karere ko te rikarika me te harikoa o ngā tamariki ki te whakapiri atu ki a Suzanne Tamaki me ana kaiāwhina ki te whakamau i ō rātou kākahu. Today was just a fun thing at school holidays. We thought we'd get the kids to come in, learn a little bit about styling and attitude, get them on the catwalk, be a superstar for a day, as everybody wants to. Kei te mihi kē ngā mātua i haere atu me wā rātou tamariki ki tēnei whakaaro rangatira a Te Papa hei whakangahau i ngā tamariki mō ngā rā whakatā. He maha ngā mahi pai mō ngā tamariki kei Te Papa i ngā hararei. Ā, he maha ngā kaimahi pukumahi e whakaaro mō ētahi mahi hatakīhi, mahi pai mō ngā tamariki. Ko te nuinga o ngā kākahu i whakamau e ngā tamariki nō ngā moutere kē. E ai ki tā Suzanne Tamaki, he kākahu Māori ano āna, engari he wā ano mō tērā. My main work actually is Māori, a lot of my work if you google me, You'll see that a lot of my images are based on old Māori uh, photographs and costumes that have been recreated using contemporary materials and a bit of a contemporary twist. Hei te wiki e tū mai nei hei tā Suzanne Tamaki anō, ka whakaatuhia ko ngā kākahu Māori. Joe Glenn, Te Karere.